Mwonanirio twa mathitho ntuku ya narua ni Purity Richard na ningetwa Maureen Kinya. Miiri ya antu bairi baria barathikirwe ni muthetu bari mwoyo bakenjaga kioro cukurune ya Njuri High nteere cia Tharaka Nithi nionokete. Bairi baba barari bari kwenja fita akui 20, na nirio nthingo cia kioro kiria barenjaga iramomokire na muthetu juju jwethirwa jukibathikania. Miiri yao nandi niikitwe nyombene ya antu bakua cibitarine ya Chuka yeterete maromba na mathiko. Samuel Gaishimaga atwambiririe na rugono ruru rwa kieba. Naga ndeni ya cukuru ya sekondari ya Njuri, wadi ya Magumoni, no Clinton Karani wa ukuru bwa mianka ta 20 na Eric Kimanthi Mwaniki wa ukuru bwa mianka ta 30 bakomanite na ikuu biago ugoro bwa igoro riria barari kibarwani gia kwenja irinya ria kioro gia cukuru inu. Kuringana na DCC wa sub-county ya Chuka, Nkaduda Hiribae, bairi baba barari bakwenja ta biti 20 riria ruthingo rwa irinya riru ruromokire na kubathika bari mwoyo. Ijukitie ngwataniro gatigati ga aturi bara baraitigire mbu, borichi na afisa ba gwitiga mitino ba county kuthikura miiri ino ira igaigitwe mochari ya cibitari ya rufaa ya Chuka. Waliokuwepo pale walipiga ukunga, majirani na vyombo vya usalama wakaitikia ule mwito, tukaenda tukasaidiana na wananchi. Na tunashukuru Mungu kwa sababu kufikia kama saa 8:30 ya usiku tulifaulu kutoa ile miili miwili. Untu bubu indi ibutigite antu ba micii yago bari na kithikiro kinene, ara bakuuga bairi baba ibo barari acui ba mugate wa kira ntugu kiri micii ino gukurukira ngugi ino ya kwinja. Niombe Mungu kwamba azifariji familia zilizoathirika katika huo mkasa. Pia tunajua pale shuleni kuna watoto ambao bado ni wachanga. Najua tukio kama lile litawaathiri kwa kiwango fulani. Basi tuombe tu pengine kama kutakuwepo na watu wa kutoa ushauri nasaha, wajaribu kujitolea kwenda kuongea na wale watoto, kuongea na hizo familia. Nkaduda na kuuria akari bemenyagire riria bakwinja bioro ta bibi, kenda gutakiumira mitino nkuruki. Ajali ni ajali, kuna mengine ambayo binadamu anaweza kuzuia, kuna mengine ambayo hawezi kuzuia, lakini pia ni vizuri tutoe ushauri kwamba watu wanapokuwa na mazoezi kama hayo, hasa ya kuchimba, tumetoka kipindi cha mvua, hata kama mvua imekatika, lakini mchanga kwa sasa bado hauna utulivu vile. Kwa hivyo tuwashauri wahusika kwamba wawe wanatafuta firm ground, at least kibinadamu tujitosheleze kwamba tumejaribu. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.